Күндү ыалдьыттар, оттон күндү доҕоттор, онтон бүгүн аан дойдутааҕы хомус киинин уонна түмэлин экскурсовода Айтал Петрович Марсанов биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Бастатан туран бу бүгүҥҥү идэлээх профессиональнай күҥҥүттэн эҕэрдэлиибин. Бүгүн экскурсоводтар күннэрэ буолар диэттэн экскурсовод буолар төһө олус интэриэһинэй үлэ буллаҕа дии. Эн төһө өр буолар, хас үлэлээтин? Мин хомус киниэр үлэлээбитим икки сыһым буолар. Олору бэйэм хомус эргитиэр дьыбытым быйыл 13 сыла буолар. Бэйэм Арктикатааҕы институт культура салаатын бүтэрбитим. Ну, бэйэм олохпун хомуска аныыбын. Дьэ бу атын бу экскурсовод идэлээх киһи буоллаҕын дии. Хас кэлбит музейы кэлбит көрө кэлбит киһиэхэ кэпсиигин, дьэ бу хас биирдии экспонаккын оттон олох билэр буоллаҕын дии. Аха. Итиннэ дьэ оттон экскурсовод киһи быһыытынан эн куруут бу биир экспонаттаргын үөрэтэ сылдьар буоллаҕын дьэ. Дьэ хайдах дьон-сэргэ хайда истэрий ол туһунан. Аха. Биһи музейбыт хомус киинин экспонаттарын эрэ бүппэккэ биһи эбии элбэх литератураҕа хомус туһунан, онно саха эрэ хомуһун туһунан буолбакка аан дойду үрдүнэн биир гына хомустар бааллар. Ону араас омуктар хомустарын чинчийэн үөрэтэн эбии бэйэбит кэпсиибит. Ону таһынан хомус эрэ туһунан буолбакка хомус саха историятын, фольклорун кытта хэбэстээх, ону эмиэ эмиэ чинчийэбит. Биһи музейбытыгар сахалар эрэ буолбакка, биһи сахабыт сиригэр араас улахан таһымнаах тэрээһиннэр буолаллар. Ол ыалдьыттара биһи киимитигэр хайаан да сылдьаллар. Биһи сахалыы, нууччалыы уонна английскай тылынан тылбаастаан кэпсиибит, билиһиннэрэбит. Билигин де бу түмэлгэ төһө хомус баарый? Билигин түмэлгэ үс аҥаар тыһыынчаттан элбэх хомус бар. Ону бартын оттон ымпыгар-чымпыгар тиийэ историятыгар бу ханна хантан булуллубут туу, ким оҥорбут туу? Онтон 1909 ыллахха Иван Егорович Алексеев хомус Уйбаан төрүттээбитэ хомус музейын. Онно бастаан уонча хомус баар этэ. араас омук киэнэ. Оттон бу күннэргэ улаана Фредерик Крейн бэйэтин коллекциятын бэлэхтээбитэ. Алта тыһыынчаттан тахха хомуһу. Ону таһынан Аксентий Бескровный, Брунцев бэйэлэрин чааһынай коллекциялар эмиэ бэлэхтээн тураллар. Фонда улахан. Онтон дьэ бу атын түмэл экскурсоводтарын кытта төһө үлэлэһэҕитий, опыт атастаһаҕытый? Оттон биһи Саха норуот инструменнарын музейын кытта ыкса үлэлэһээччибит. Онно Национальный художественный музей кытта Россия моя историяны кытта. Үлэлэһэҕит. Опыт атастаһыыта булар. Оттон туох үлэһиттэр эдэрдэр баһылаахтар дии үксүн хомус музейыгар экскурсоводтар эмиэ олус Быйыл коллективпыт эдэрдэр орто саастара сүрбэ биэстэн 35-ке дылы. Хөп. Айтал Петрович бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Онно бу идэлээх күҥҥүтүнэн эһигини эҕэрдэлиибит, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Эҕэрдэ буолуохтун.